しみいただけましたか？今回は強風のため内容を変更してお送りします。この後も東京ディズニーランドでマジカルなひとときを過ごしてください。 We hope you enjoy. It's a sweet full time. Due to weather conditions, this performance was presented in an alternate version. And now, please enjoy the rest of your time here at Tokyo Disneyland.